bantu kulise utata bishop amen bishop moderate amen abafundisi bonke balapha ekhaya amen kwi-provinces zonke amen kuliso tata kuliso mama kuliso abantu abatsha kuliso abantu besikolo secawe ngeligama lenkosi amen cela ubone izandla zabantu abakhona ecaweni amen ngicela sithile kwincwadi ka John amen hallelujah sithile kwincwadi ka John chapter 19 amen hallelujah sizofunda khona amen wake wathi omnye ubhuti xa izofunda amen njengoba iBhayibheli sithi umfazi nonyana nakunyoka amen xa ifika kandawo kanyoka athi umama amen so sacela ubhuti uzosifundela sifundela amen John chapter 19 amen sifunde verse skala 25 amen siphele 27 Kwakumike ngasemnqamlezweni kaYesu unina nomswahonina uMaria uMagdalena uMaria waseMagadala. uYesu koko akumbona unina naye umfundi bemthanda emikhona uthi kuye unina mfazi nanko unyana wakho andule athi kumfundi lowo nanko unyoka wathi kwakwelo lixa umfundi lowo wamthabatha wamsa ekhaya lakhe amen hallelujah mfazi nakunyana nakunyoka amen kwangelo xesha wamthatha amen wamfaka ekhayeni amen bantwele umcimbi wamazasixhenxe okanye umcimbi wePasika amen umcimbi wasemnqamlezweni amen umcimbi apho kudlalwa igimmicks ngonyana womuntu amen kudlala igimmicks ngomntana womuntu amen uYesu Kristu ozalwe ngokwenyama amen ngokwegazi amen usemnqamlezweni bandwele amen usenyameni amen akekho kumoya usenyameni ngumuntu ofana nawe amen umuntu onothi xa enobetheka ave ubuhlungu amen so abemnqamlezweni ngumcimbi wento yeflesh amen uYesu nje esemnqamlezweni amen abaprevious abashumeli bebesetshilo nathi wayebethwa amen ethwele umnqamlezo amen ithi iBhayibhile isabhoko sasikhona sabhokwe sasimbetha xa sisuka sibuya nenyama amen so meaning to say esisabhokwe ibisisabhokwe esispecial in a way kuba uYesu simlimaza amen ayisosabhokwe esiqhelekileyo isabhokwe esusubethayo xa ufuna inkukhu zibaleke okanye izinto ufuna zibaleke okanye xa ukhaphela inkomo but isisabhokwe esenziwayo so that simlimaza amen so isabhokwe ebethi xa ibethwa unyana womuntu sibuye nenyama amen so unyana womuntu usemnqamlezweni wenziwa into ngento hallelujah ngabantu abathi makathutshiswe amen so uthuthisiwe unyana womuntu until emnqamlezweni seyebanjiwe nabantu abanjwe nayo kodwa kule ndawo sifika kuyo uYesu unikezela irresponsibility yakhe ebenayo umhlobo wakhe amen ngoba ithi iBhayibhile emnqamlezweni bekukho umama wakhe Mary kukho noMary omsakwabo amen kukho noMary wasemagadala amen meaning to say around the cross of Jesus ngabantu bebekhona behamba naye noba bebekhona abanye bebaninzi indimbane but at this particular time lixesha laba bantu bathile abasondele kuye kunye nesithandwa sakhe umhlobo wakhe omthandayo senhlizweni onguJohn amen hallelujah so ngelixesha athi uYesu uye fazi nakunyana nakunyoko uThoko ebhekisa kuJohn amen uJohn ngoba sisihlobo sakhe esisondela amen ikhona into baxa uthatha irresponsibility awuyiniki nabani na irresponsibility amen ngoba uJohn uyamthanda usenyongweni akhonto anoyenza amen uJohn engamlethanga no but this time uyayikomba nathi ngilapha emnqamlezweni ngizofela abantu amen akuvelanga kwasa nje esemnqamlezweni amen why understand that the purpose esemnqamlezweni uyofela abantu bahlamba abasindiswe ezweni zabo amen ngoba wathi bawothuma mna ndehle ndiye nokufela abantu bakho so sekesemnqamlezweni uzofela abantu bakhe amen alikafiki ithuba loba afe but uzofela abantu bakhe so unika the responsibility uJohn amen
uYesu bangcwele usemnqamlezweni imfestane nothando lukaThixo senalo. Amen. Akekho umuntu onothi esenhlungwini esentshutshisweni kodwa abe nayo into oba akhathalela abanye abantu. Amen. Hallelujah. Because uyakhathala for the fact athi nyana nakunyo. Amen. Uyaleza umama wakhe ezandleni somhlobo wakhe abaqiniseke khona ukuba umama wakhe uzophatheka kahle. Amen. Yabona kulizwe siphila kuyo kukho into ekuthiwa ngamafa. Amen. Umuntu agrow ilifa lakhe abe nalo ilifa. Amen. Uyakwazi ukuthi abe nabantwana abaninzi kodwa kuba khona lo ngenye ixesha abafake bonke elifeni, ngenye ixesha akhetha abathile because uyayazi uba aba bakumele balixhamule ilifa lami and ukuxhamuleni kwabo ilifa lami bazoba nako isiphatho soliphatha ilifa lami. Amen. So something into enjalo efanele uba uyamyaleza. Amen. Hallelujah. So ifana noba ndinike responsibilities kusimamkele ndithi simamkele yenza into ethile. Amen. Ikhona lana bafuna kuyijonga responsibility oyinike umuntu. Amen. Ukhona umuntu umbona uba Sipho ndingathi yenza into ethile ndibe uSipho ndimnikeza ubunzima angasokwenza because unguSipho ndazi i-capabilities zakhe. Amen. But uYesu unikezela uJohn the responsibility to take care of umzali wakhe in absent yakhe yena engekho eyofela thina ezonweni. Amen. Eyohlamba izono zethu. Amen. Because thina besifile zizono nazisiphoso. Amen. Kodwa yena wancama ubomi bakhe. Amen. Eyedwa ezelwe ngutata wakhe wancama ubomi bakhe to die for us. Namhlanje silapha senza inkonzo sikhumbuzo because wavuma ukufa. Amen. Ukuba zangavuma ukufa ngesingekho kulapha kule ndawo ngesinganabomi obugqibeleleyo. Amen. Ngesinganayo impilo egqibeleleyo because sinabo ubomi nje sinabo kuba savuma basihambe naye kuba naye wavuma asifele ezonweni zethu. Amen. Sifelo bangcwele kundawo esisuka kuzo we spend imali ngemali to come kule ndawo sizo celebrate ukufa nokuvuka kaYesu. Amen. Akuphela uba uYesu wafa but uYesu wavuka. Amen. Walohlula ingcwaba. Amen. Ubomi waza nabo kwelabafileyo. Amen. Sinobomi ophilileyo ogqithisileyo ngaye uYesu Kristu. Amen. Noba siyafa kodwa ukuqaqawula busozawujila kukafanekiswa nokuqaqawula kuzayo. Amen. I-tribulation esibhitha kuzo azikafanekiswa nezinto esizawugqitha kuzo. Amen. uYesu apha zasibeka khona esifubeni sakhe ancume kunye nathi we have conversation naye sincokole ngoba unguYesu yena. Amen. Uyasithanda thina silapha kule ndawo sithandiwe sathengwa ngegazi eligqibeleyo. Amen. Igazi elingaboliyo. Amen. Igazi elinganqumiyo ngoba linamandla lalisindisa 2000 years ago namhlanje lisenamandla okusindisa impilo zethu. Amen. Ukuba ulapha kule ndawo uthi ugqitha nje yibayazi uba igazi linamandla, igazi ubomi sisinda ngalo, siphila ngalo ekuhlaleni kwindawo esihlala kuzo sisinda ngalo. Abantu sebegqibile nathi wena awuyindawo but yena unamandla to set us free ngoba wasinikela wathi thina singabegazi lakhe. Amen. Wasithenga ngegazi lakhe elinqabileyo. Namhlanje sinobomi. Hallelujah. Ngoba uYesu sithandile. Amen. Namhlanje sithi fazi nakunyana, unyana nakunyoko. Amen. Take care of each other nihoyana. Amen. Noba kuyintoni you learn uba umazi umuntu uba ngathi lona ngubani. Amen. Indlela yakhe ihamba kanje. Amen. Because awukwazi ukuhlala nomuntu ungamazi. Amen. Umuntu serious awukwazi ukuhlala nomuntu noba uzumazi ncakasana but uyamfunda umuntu uba uthini umazi. Hallelujah. Hallelujah. Simthumisa sichibayethe uyikonyama yomtheni ngachu. Thumisa